Yabona ntase ndiyayazi into nokubana ndithe sigqibile le nto yale trial kaNomkhize but ayikapheli zikhona into endizishiyileyo phaa kulaa video yam yokuqala. Mamelani bantase. So njengoba ndisithi into yokubana udrayiva lo benxiba into orange nguMusa Kekana, why ningabuza into yokubana lo wesibini ipassenger leyo name ndingubani? Ipassenger bantase nguPule Tau. Buza uba uPule Tau ngubani? uPule Tau kaloku bantase if niyakhumbula kakuhle ndinibalisela ikhesi kaAmanswart. uPule Tau lela polisa lalimane liyotshekha icoast every day, liyotshekha icoast phaya emsebenzini kaAmanswart. Lela polisa lalisebenza eJohannesburg CBD, lalingasebenzi nakulaa area yaseVereeniging. WayengaseJohannesburg CBD bantase, wabanjwa apho kuloo Viano. Ubanjwa nantoni kuloo Viano? Nee-bullet casings zalaa case kaAmanswart. So bantase niya-understand into yokubana i-MO yabo aba bantu into yokubana bathi gqiba baqokelele baphume out ugqiba kwabo uqokelelo yonke into. If ke mntase awuyazi into yokubana ndithetha ngantoni, sikwikhesi kaNomkhize ngoku noTebogo Thobejane and other 4 accused. Singene kangaka. If uyasheka ndicreatile i-playlist, uzawufuneka ungene kulaa playlist. Masingene kuMadlanga Commission ke bantase. So bantase namhlanje kuMadlanga Commission nothing much happened. Niyayazi into yokubana ibiyidate kaDragon Ball Z ne ibiyidate yakhe namhlanje. Usixelele utata Madlanga kwayizolo into yokubana uDragon Ball Z akazubakho nobakho. Qha into esizabe siyenza ngo-2 sizabe sixoxa into yobana uDragon Ball Z uyayifumana na i-extension le ayifunayo because ufuna i-extension ya-indefinitely yabo until azive ngathi right for uyotestify. Sharp chomi. So ifikile ke elaa gqwetha lakhe, yho liyadika elaa gqwetha. Hey amagqwetha mani guys, andiyazi nikhe nalibonele likaNomkhize. Man fake igqwetha likaNomkhize nilibone kuqala, then ke ngoku like igqwetha likaNomkhize bantase ndithi sithe nguNompendulo kuthetha kuthethwa saphela sisithi nguStampesh nani. That's recorded and it's not edited report. Now can I just mention a few things? If I understand what the state is doing at this stage, the state had asked the witness that from what you in fact have testified, and you viewed the video footage, what can you say at this stage is exactly this? So I just want to understand what's written by this. Now just remind me, that if I understand what this is about to say, but no, it's easy. But that's what it's not for taking for the digital world as long as the networks was fighting. Xa umjongile wena lo mntu bantase uright up xa umjongile. Anyways andikho lapho ngento yegqwetha likaNomkhize, andikho kuStampesh. uStampesh sizawungena kuye xa athekwa uNomkhize, but uStampesh uthetha into yokubana ijaji into yokubana imrolela amehlo. Uthi no judge andi-appreciate into yokubana xa ndithetha wena uvesuthi andiyithandi le attitude yakho. Ndithi Stampesh relaxa torhwana Stampesh, iclient yakho ayikaqalwa noqalo, khawurelaxe Stampesh siyeza kuwe. Anyways bantase masingene kuDragon Ball Z. So uDragon Ball Z bantase kufikile ke igqwetha lakhe lidikayo elindenzela ii-nerves njengoStampesh. Lithi eli gqwetha into yokubana no bona bafuna into yokubana i-evidence kaSuleiman Karim ibe in camera because uSuleiman Karim kukho izigulo anazo kwathini. Ndiqonda uba guys ningade nifihle i-mental issues. Sonke sine-depression, sonke sine-anxiety, sonke siyagoa siyafokofa. I-mental issues ayonto icaba ngoku izasothusa ntona ukubana ayiyo into eyasothusa yilaa AIDS yakudala neyangoku ngoku i-AIDS sithi sidlule. So uzisixelela nathi sinezethu mntasi mental issues, don't even worry. So ke bathi into yokubana bafuna nento yokubana ke
uDragon Ball Z angayi kwimadlanga commission, ipostpone i-hearing yakhe until azive bhetere. And ke ngoku udoctor ingathi bethe 6 months. Ndithi 6 months njani imadlanga commission iphela ngoku njani? So ke ngoku i-evidence leaders zemadlanga commission zithi no, that madlanga thina sifuna i-date, sifuna lo mntu abekele udate into yokubana uzawuza nini apha, because ubungqina obu-under yena buninzi kakhulu. And nikhumbule bantase into yokubana kubungqina bukaDragon Ball Z kulapho ke ngoku sibona khona nyhani i-money laundering iyenzeka njani. Kulapho sibona khona, kulapho si-introducewa khona kooKat Matlala, kooHangwengwe, ii-transactions. Kulapho ke ngoku uSulman Karim bantase ningamfaki nomfake ekubasweni kwabantu kwathini. uSulman Karim ngumklini wemali. Iyayithatha icikica gqiba isendela abantu. Ndinixelele. So yiyo ke ngoku eyona nto sifuna uyazi phaa kuye. But amagqwetha wakhe sana awafuni tu. So Tata Madlanga ke ngoku uzaza naloo ruling into yokubana izawuthini into ke ngoku going forward. Sharp chomi siphume kuleyo singene Cupcake. Cupcake mos bantase nandinibalisele into yokubana uCupcake ungulo wafihla imali phantsi kwekhawushi. And then yankulu loo nto, yankulu kwacaba every 2 minutes ii-politicians zithi phalaphala, every 2 minutes politicians zithi phalaphala. Kwacaba eyasiwe epalamente loo nto, yadismiswa epalamente, kwathiwa kuzobakho impeachment. Yava kwacaba kukho abantu ababhalayo ababhala i-Constitutional Court into yokubana ipalamente yathi akuzubakho impeachment, but sinayo into ethi kufuneka upresident a-impeachwe. Yafika Constitutional Court yathi yani-right, because at the time i-ANC yasebenzisa i-majority to vote le nto out. Sharp chomi. After loo nto bantase kwathiwa hayi upresident naku eza-impeachwa, kwafonyishwa i-impeachment committee. Wathi upresident into yokubana mna ndihamba ngoku ndifuna laa report ibhalwe yi-Constitutional Court ndiyi-challenge kwathini. Uthe wochallenge yabe isithi yona i-impeachment committee into yokubana sizawuqhubekeka thina singendawo kwii-challenges zakho, thina sinikwe i-directive kwathiwa into yokubana masenze ikomiti siku-impeache. So eyoba wena uyayitshalenja emacaleni asingeni ndawo. Wathi ke ngoku uCupcake into yokubana okay mandiye kwenye ikhothi ke nditsho into yokubana ngoku into yokubana ndifuna ukuthi nime until ndigqibe laa mcimbi ndiwenzayo wotshalenja le nto yenu. Nyhani wahamba waya kwenye ikhothi bantase, wafika wathi no, ndicela into yokubana le nto ze-impeachment committee kime kancinci while ndisatshalenja laa nto yase-Constitutional Court. So aba mabekhe beme, ndizawuba attenda after ndifumene i-ruling yase-Constitutional Court. Sharp chomi. Nyhani le ikhothi ke ngoku yathi into yokubana hayi chomi siyakunika lo way i-impeachment committee mayikime kancinci, baske baba excited, mabekhe bame kancinci ugqibe yonke le nto yenzayo, uyaqonda. Then ke ngoku bazawuqala ke ngoku based on i-judgment yale nto wena uyi-opposayo, then we'll take it from there. So silapho ke bantase nento kaCupcake. So it's not like uCupcake uyasinda kuyo yonke le nto, no, it's just that ngoku izawumiswa until ayi-challenge yena to le point afuna uyi-challenge to yona, uyaqonda. Otherwise silapho bantase, if awuyazi le nto ndithetha ngayo bantase, ikhona ividiyo yayo. Ayikho mna into bantase endiyikhe esinqeni. Zonke into endigqiba uthetha ngazo ngoku apha kule video zine-foundation, uyaqonda. Kukho i-foundation, kubekho uvuthondaba. Wena if unguyikhapha kuzawuneke bantase ubuyele emva uyozifuna zonke. But bantase enkosini manidanyazani kaloku, danyazani, senidanyazile. Danyazani bantase, ningayenzi loo way. Danyazani kulalwe yi-weekend. Niyayazi nge-weekend asibi naziklasi mos, niyayazi nge-weekend asibi naziklasi, but kwakutsho nina, it's not like irule yam. Nina nandixelela into yokubana thina mendi nge-weekend sibetha ezikaVictoria, not ezo zisela. Bathi ababethe ezi bantase, bethe ezikaVictoria. So ke nami ke nge-weekend ndiyabhoreka, because what am I going to do? Ndiza kwenza le yalatathu nolos orange.